How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Gay Adams Link. It's another beautiful morning, and I have my co-host here. Celebrity local man. I hope you guys are doing fine. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Try as much as possible to like this video, you comment and subscribe. Click the bell notification and make sure you watch every day. Invite your friends so that you can stand a chance to win the monthly salary. Abi? Yep, yep. Okay. So let's talk about a trendy topic now concerning a few of our celebrities. You don tey make we talk about Davido. I think you let am rest more. Okay, okay. We talk about Davido and Portable. The other time I thought say Portable na fake friend. That is on Friday now. That was on Friday. Yeah, yeah. Don tey. Well, welcome. We are going to talk about Davido again. For those of you who think Davido is part of our family, sef. Yeah. So well, they just announced that Davido and Chioma have set their wedding date. Wedding date of Davido and Chioma has been set for June 25th, 2024. June, that's this year. This month. Year, this month, June 25th, 2024. But the thing people are confused about, say, which wedding again? Na white wedding now. White wedding. You know, I no dey like when they do white wedding, all those white wedding. Our traditional wedding, eh? You wan start? Na e be our own indigenous wedding. Na e be our traditional wedding. You pay bride price, you give people food chop. That's it. White men, white people traditional wedding, na e be white wedding. But na wetin we don dey do already. But we come combine that one join. You see as we take dey put things for this Nigeria, for this Africa. Who bring that white wedding come sef? If you ask me, na who I go ask? No, let's be honest. I don't know who bring white wedding come. Who bring white wedding come? White wedding don dey, don dey. So una call am white wedding, and they even do that one above o. They do am pass the way the main white people sef. They do am. Because if you see white wedding, the main white people, I no sure say na just the white garment. I no sure say their gathering. The suit. I no even sure say their gathering dey reach 20, 30. But our own, everybody go session go full. Everybody go choke. Oh boy. We get our own wedding, but if Davido and Chioma, but one thing I know be say, if Davido and Chioma announce say they want wedding, that wedding no go happen. Why you talk like that? If you notice, anything wey Davido and Chioma announce, no dey get head finish. But you don study them reach that level. Ah, I don study them. Anything wey they do secretly, na dey get head. But you no expect wey person like Davido do wedding secretly now. Traditional introduction, make dem go do. After introduction, kata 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 kata. When they come settle down after they lost their pikin, now they go do traditional quietly. Na pictures we see o after the everything o. And e go well. And e go well. No worry, no bother yourself. This one too go go well. To. The wedding go go well. Chioma, e no go. E go. E no go, honestly. Unless, wait first now. Unless na fake news. But if you say na confirm news, we will confirm am. E go. E go. I no sure. I no sure. But na true, so if na fake news, yeah, that means na fake news. If na fake news, but if you say na confirm news, e go. Why you say no go? E no go, e no go. Who wan stop Davido not to do it? Even though e go, eh? Yeah. Even though the jazz make e be, make everybody, other baby mamas and everybody, gbogbo ẹ wan throw. Both fans too. E get fans, Davido fan make dey throw jazz o, go make Davido chop. E no go work. E no go work for them. See, if you play, e no go. If you, na be say the jazz, they don hook for here. But something, something scatter, scatter, scatter go follow am. But if they do am secretly, to everybody surprise, things go go smoothly. But you suppose to know say Davido no fit do wedding secretly. White wedding, no, no fit. They no fit hide am now. Na person wey be say nobody know, na him dey hide. Must he do white wedding at all? Ah, na your money you wan spend. But he get the bar now, and he get the, why you know now? He need that white wedding, man. He don't need white wedding, honestly. Una don, okay, wetin get? Make una don marry, boy don feel say una don marry. Nobody dey hear about una again. Just imagine for this kind street now, for street, two people don dey stay together for like 5 years. 5 years, dem don get children. Dem don do introduction. 5 years, dem go just announce say dem wan do white wedding. No, dey happen. No surprise. No, no be surprise, dey happen. People dey wey be say their children don reach 18, 19, 20, and dem wed. Dem do white wedding. You never see am before? E dey happen well well now. E dey happen. Davido, dem still young now. Some people don old and dem do white wedding. Make dem go see that money, just I beg you. Some no even get the money, but dem do the white wedding. So talking of Davido, wey be say the money long. No, now. Make we talk about this. Speaking of wedding, make we talk about this man and, you know, tradition na tradition. Yeah. Like this woman, we don notice this thing. Eh? We don notice this thing of nowadays boys, make dem wan do traditional marriage. Marriage, yeah. Na Igbo, you na the South South, the mainly Igbos, na the mainly dey do that drink now. You Yoruba too dey do am. Yoruba too dey do am. Wey dem go carry drink come give you. Carry drink go give the bride. Yeah. Make the bride drink. Yoruba dey do am, but I no fit know. I no know, maybe na all part of Yoruba, but Yoruba dey do am. But during that time, we dey comfortably dey drink. The people dey complain, dey drink the drink. Make everybody see am sef. Finish am, even check am put for mouth. Make anything no rest. And people no dey kpai. But why nowadays youth no dey gree dey drink am? Dem dey deceive. For right from the wedding day, you don start to dey play yahoo yahoo. No be based on wetin is getting. Wait, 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 wait. Okay. Right from the wedding, you don start to dey play yahoo yahoo. You don already, the oath wey you take for your wife, you don already break am right from there. And your wife go dey happily dey look you. Then you go expect for the wedding, make the man keep to his word of taking care of you, of being with you, no cheat and everything. Meanwhile, he has already started it. Cheating started it right from that wedding day. To me, oh, you kind of make a point. But anybody wey you know wey dem give drink wey no drink, I no blame am. Because dem say there is no smoke without fire. For that guy to throw that drink away, e get wetin e dey fear for. Because na me and you go still talk, if e kpai tomorrow, dem say, "Idiot, you no know say people no like you, you carry drink, drink." E get wetin e observe say e no pure. I mean, bro, na one life everybody get, because I wan marry, if I kpai go, after 2, 3 years, that woman don go with another person. Why you no do your research for the family before you say? E may not be from the family, e may be from people around. Anything can happen from anywhere. E may not be come, maybe na friends, maybe na the wife friend, maybe na your own friends. E can come from anywhere. But tradition is tradition. Bro, tradition. Why are we abandoning our Wait first now. No be say the guy abandon am. Because I could remember the day I watch the video. I be one for four, I talk about am. So, why this guy? But I come use the other side, because if I'm the one to, dem bring drink now. Maybe from where dem bring that drink come out from, or the movement of that drink, e no pure. If na your wife people, but you like your wife people, dem come give you drink. You no go drink. If I get double mind, if I no trust the drink, if I no trust where that drink come out from, I no go drink. But if your wife tell you say drink, it's good. My wife no fit force me drink wetin I no drink. You know, sometimes I work with the way my heart work. If my wife, my heart say make I drink am. If my wife say, But e get where that say, "No, you must drink am o." If you throw it, na lie, throw where, throw where. Dem carry another one come again. Then dem go use normal wine. Normal wine wey dem pour. Even that wine, man, with the bottle, I will drink am. Show me that. Yeah, dem just say, "Take the bottle, drink." Yeah, I fit drink the wine. Why, No, you know why? Let the wife for come. No, no, the issue. You don't get, no, you don't, no, don't get me wrong. Wetin the guy do no pure. E get some people, If you wan look am in traditional way, e get some people, dem go move on. Dem talk say, "Now una dey force me, so that means una put something for this thing." Yes, no, yes, stand up, dey go. Yeah, bros, you just dey inform us say your mind dey say wey you no do something, or you don see some kurukere, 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 kurukere waka. Dem come bring, if your wife wan say wey you drink am, wan force you, you dey come, "Ah, you sure this woman, man say no wan kpai me." So on a very good day, so for the guy to do it, e get wetin dey fear. But na one life all of us get. So, but I understand say tradition na tradition, but if you look the way, Baba, na tradition, no forget o. Na village you go do the run am o. No forget, things dey happen. So you suppose to like take careful. Things dey happen. Things dey happen. We don hear say person marry today, die tomorrow. We don hear say person die by the evening. Run mad the next day. Only that kind of wine, maybe na me and my wife go keep am for our fridge. When the thing is set, maybe me or your best friend wey she trust, or my best friend wey I trust, or my sister or your sister, my wife say, "Hey, go bring the wine, comot from our house, come." Comot from our house. Comot from our house. And you still get some one, you still get some one. What wine I no dey. You know, you still get some one wey dey comot. So inside that grate, if you don do am like this, you don enter. All those Nollywood movies. Dem just point am like this. You don enter. You go enter. As long as say your mouth touch, even though no put am all for mouth, just make your tongue just touch am. E don go be that. But I go there, man. But man still got to be careful a little bit. Man got to be careful. Okay, now let's talk about Portable a little bit, and then we end the video. And Erega also. Portable was trying as much as possible to do damage control. You know, the last time he first hang out with Davido, that's a person come go tell Davido, say, "See, this Portable wey you dey hang out with, na very useless person o." Understand? Yeah. See, see, see wetin he do with Dami Crane and everything, maybe your enemy. So Portable come dey do damage control, have to know, he must come online, come talk, talk, talk. Hello, ladies and gentlemen. Ogbogbo na ogbogbo, ososo na ososo. Me and anybody no sing to insult Davido, ṣé ń gbọ́? Na so I dey with Davido, dem dey call Davido say me and that fool don sing insult Davido. Na him come feature me o. Dami Crane come feature me, no gree give me featuring money sef. O pepper say featuring, even Apple Music, e no gree join my this thing, e rip me. Èmi àti ẹ̀ kan, ó wá kọrin pẹ̀lú mi ni o. Ó bẹ̀bẹ̀ featuring ni o, kò dẹ̀ sanwó. So abeg o, make my helper no go run for me because of you o. Na so one fool too carry wèrè fi mí promote ṣé ni ẹ̀ do like this, this thing mumu. Ó yẹ ṣe gbowó yahoo ẹ̀ ṣe ra ṣé ni àparò ẹ̀ yẹn. That we die àparò ṣe ni olóyè búkú ni. Even Dami Crane, me and you, did we sing to insult Davido? Dami Crane na we wan gbé ẹ̀. So olóyè búkú yẹn náà. Davido, I dey loyal, loyalty pass juju o. I no follow dey fight you, I no follow sing. Ó wá kọrin pẹ̀lú mi ni o. Ọba òbẹ́ nìkan jà, ọba ń kí gbogbo ilé. Ẹ lọ gbọ́ nǹkan tí mo kọ sínú orin olóyè búkú lẹ́gbọ́n yẹn gan sef. Ṣó ya wèrè ni? Your helper no go run for you o. Ó ti lọ bẹ́ẹ̀ máa jẹ ẹ lọ náà ẹ máa sìn. Àwọn olóyè búkú tẹ̀ sọ̀rọ̀ lọ́nà láì náà lá pàtì aláya yín jẹ́. Useless people. Wọ́n ní ká ìyá àtàló àtẹyẹ máa ṣe. Àjẹ tí ń ṣe báyìí. No, I don tell you No, as you talk about people, he swear for people wey dey insult am online o. See, see, I don first tell you before. Okay. I know Portable for who he is, and I see him for who he also is. You understand? That guy is not a loyal any shit to anybody. He's a loyal to himself and loyal to money. If you do not have money today, he's going to move on to the next one. That is the end of my own story for Portable. But you know, before now, before they hang out, you know, that time, if you call Dami Crane out, say when Dami Crane be dey talk to Davido, I no know wetin happen that time. Wey we call Dami Crane say we no play their music wey they sing together as background for the insult. If you wan insult Davido, insult Davido, no involve me. So normally, sha, I know, I understand you because Portable is a kind of guy wey be say he always want where he go get. But anyhow wey you well, you dey favour am, sha. So I will get your point, sha. He's a crook. Dey favour am. That's all. Okay, to end this video, let's talk about wetin this guy talk, Erica. Erica say, gambling, sport betting, shops, and pools are mostly found in poor neighborhoods. But investment bank, equity firms, and asset management companies are only found in the rich neighborhood. What do we learn from that? Wealth is about mentality. The poor thinks wealth comes from luck. The rich knows that wealth comes from investment. Learn from them. Pray, playing and craving for money will leave you frustrated. But investing will leave you with money. Talk true, sure. But in some countries there are gambling in all those. Even Big Mercy dey gamble. Even for wetin he just say he get some point, but he no get. He get some point, but he no get am finish. We get some club dey here now. We be say big men get online bank. I no need to go gamble. No be even online. They get a site. I dey talk of men wey dey gamble with millions almost every day. I think two club. I don forget they talk this camp wey they throw dice wey the table dey roll. Yeah, yeah, yeah. Casino, I think casino. Yeah. Casino na be the name of the general store. General gamble. Because that one is not for boys. Boys no dey go there. Na see rich men. Na for men. Na for men. Because men dey go there. You see, I think the gambling make they talk. Na the one make, you know, that one say different, kind of like different. Na the one maybe like say you now go gather together and they play card like this. Understand? They still do all those kind of gamble. They do am well well. They still do am. Ah, they do am well well. No, I know say they, but I know you don take my. They do am well well. They do am well well. People they do am. Because if you want talk of betting, yeah, all the Naija bet, super sport bet, na big men dey do am pass myself. Na big men dey make am pass. Because na big men dey make am because they play one game. They fit use 10 million play one game. And na sure game. There is, e get one guy wey they call Juju Porter. When I hear the guy story, in a month, I think that was like last 2 months, he win 60, 60 million four times. But na guy wey be say they use 5 million, 10 million play game. So e just be pick one game or two game. Sure game, they call am sure game because I don play bet. They call am sure game. If you now, if me and you like 1,000, maybe the game go give me like maybe 10,000, 5,000. E no go even. That time they go far. E no dey give. Give. If you go betting place, person go carry 500 naira, take play 20 game. 20 game. Ah. No, some dey enter, but e dey very Some dey enter. Very few. See, if you check some make e enter, you go pay for that money back somehow, somehow. Somehow, somehow, you go pay for that money back. Oh, I no get it. Because I don see person for Nyanya at that time. This guy, I no know how he take play game, but he call am money. He quickly, you know those Nyanya small small houses. He quickly do a frontage, put one. He get one television. Na here I buy the television from. One small television. No, no, one small television be like say they, like if you dey enter the gate. You don't know those old old house for Nyanya. I know, I know, yeah. He beautify him mother own. Gate, you can't do gate for the front like this. If you enter the gate, you first see small television, carpet grass dey there. Everything fine. Pimp the house. You understand? Pimp the house because na there see the stay. Everything fine. But when he hammer that money, he useless am back in a way that you no come get sense to know say now you don get luck now. Use small money take hammer. Now use big money now. Invest with big money take hammer more. Why you? He squander the money. He ended up selling property. Na me go buy one of the television. I don see. I know. I wish I fit call the person, but I won't call his name. He from gamble. No be even Naija, but this sport gamble that year for my former area. He take am marry. He take am rent house. That he rent house first, furnish the house, buy car. As in, the thing dey favour am. Marry. Even he marry banker based on the small small money. The guy, ah, this guy dey okay now, and the guy na Igbo guy wey no go school. When you know gamble get luck, it's like when the other side of the luck come face am. Na see that gamble collect everything. Na see that gamble scatter him marriage. Because when you carry everything comot for house, the wife no fit cope again. Gambling problem. Gambling problem. So gamble is a, he make a point somehow. People dey make get money for gamble. Wey get money for gamble. There's one guy on social media for abroad. That guy get private cars. He get private jets. If he do finish, just check Juju. They dey call there Juju Porter. He's an illegal the man base. He's a big boy for gamble. Play one sure game with 5 million naira. So those kind of guys. See wetin their dream dey do. If you lose am, you go win another one. Make pass that. That your money, you go make am back. Play one sure game. I don see guy wey use, he play almost 30 game. Because that one dey, but na luck. Na luck. He play almost 30 game. I think this guy use maybe 100 naira, ba. And at the end of the day, he win 40 something. The man, as in, because of me, when they bring the paper, e go long. I say, how you want take with this one? The thing be say, the thing be say, the thing be say, before you go win that thing, if you take the years. Na so e be now. Na so e be. You see people hold people for. You know where gamble dey make money pass? Like the company wey get gamble itself. Na from poor people. Na poor people now. You see 600 naira, 500, 1,000. Na rich people dey pack am now. Na rich men dey collect am. One people just come from where, okay, no, now Arsenal go win these people now. He carry, that man no mind to carry 10 million, just play that one game. So by the time he drop, you say, I don collect 60 million, collect 50 million. You go want the thing, you poor man now. You don, you don't know say that money, that money, na money, dey find money, no be peanuts. No be peanuts. So for Eric, he no get am point. Na big man play gamble pass. Poor man dey pay, but poor man gamble na poor idea gamble because they don't get the money for the game. How you carry 30 games say you wan win am? People dey win am, but they dey feel na by luck. Na by luck. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy Ege Adams. Catch you next time. Peace.